Luka! Pwede ka mag-pass back sa keeper. Di mo na pagkanoon, diretso mo lang paangat. Paangat na agad. Tingin na bola! Sali! Sali! Pass. Yes. Lapit na Luka! Shoot! Go! Ere, ano man ito? Babalik na ako. Ay, nako. Kanan mo. Bless, guys, bless! Uy! Shit, boots. Nice, Luka! Ito, nagpaposo sa fair gagawa niya. Hey, let's tayo sa tribon. Ano bakit tayo pasa? Hey, meron sa likod! That's foul out. Coach! Offside is out. Control. Meron na dito sa left, ha? Dito ka muna ako na sa left. Hip! Sabi! Control lang. Beat mo. Pwede. Ay! Eksado niya yan. Go! Yes! Ganda. Arby. Ganda nung... Help. Right wing. Boy, John! Help. Go in the middle. Sorry. Right wing. Ika daw eh, isa dito. Nice man. Sige, tuloy. Dalawa pa.
Corner! Sige. Terry! Fresh! Trish! Lagi mo muna. Go! Tara, Brad! Score na! Score! Score na, Well! Score! Ball! Buka! Boss! Pressure, oh! Tara, Well! Cliff! Dito ka! Space, oh! Nice one. Bicycle! Nice one. Shoot! Go, Cliff! Dito sa akin. Patay. Gabi! Cliff! Hindi ka mabibigyan ng bola pag nakatayo ka lang, Cliff! Bigay na! Pasa. Cross! Isa pa. Nice one. Play! Guys, baliktad na! Subay, kay Howell. Next out. Cliff, pag nasa kampi mo yung bola, kailangan pumunta rin. Ilang beses ka masabi sa'yo. Hindi ka mabibigyan ng bola pag Go, Ate Gail! Go, Ate Gail! Go! Nice one. Inside! Go, Cliff! Yes, Cliff, good! Go, Cliff! Yes! Cliff! Labas kami ng left! Error. Howell, dito! Balik! Clear! Nice looks. Doka! Ito, bigyan mo. Kasama daw. Bye, second ball, bye. Go, bye. Kita yan. Doka! Bye, Doka! Play. Go, Skarte! Babal nga, Pet. Howell! Ba't iba ng kulay ng gamit dito? Oo, ang ganda. Iba yung design ng akin. Limited edition. Let's go! Run! From the back. Okay ka naman. Yeah, you good? Can you play?
walk. Liam! Stay, last one. Let's go, Ayab! Let's go! Let's go! Babae dapat. Pasa. Hanap! Let's go! Lapit! Sa taas. Harapan. Hanap! Ay, ay! Nice! Kuya Mas kapatid mo? Yung keeper. Okay. Ayan ang mangyayari.